Yo, assalamualaikum, Kak. Pendek lagi, Kak. Pendek. Sampai di jalan sana. Balik lagi channel. Indonesia. Hah? Foto sakali lu. Rancak sanak. Zoom sakali lu. Ko sanak, ko mode ko sanak ah. Ha, tu ah. Gagah ko sanak ah. Oh, ko. Tu ah Singkarak kan? Ya. Mantap sanak. Ko Minang punyo ko sanak. Ko Minang punyo ko sanak. Oke sanak, kalau tibo kami video ni lek sanak. Rancak awannyo sanak. Wih, mantap yang bang. Iyo. Ah, ko jalannyo sanak. Mandaki. Nampak Kota Solok tu sanak. Iyo. Wah, tu bukik tu sanak. Bukik anu. Nah, yang mamainkan sampah. Puncak Lawang. Nah. Mano, Bang? Eh, iyo, mano, Bang? Mantap, nah. Mandaki. Mandaki sanak. Mandaki. Mandaki lembah sanak. Oh, tu, tu, tu. Tu, tu. Pas, pas, pas. Wah, kamera lah lihai. Pendek aja, Bang. Kok tak ada tu? Itulah, rasanya tidak, kok. Dia ada, Bang. Halo, Bang. Nah, kami masih di dalam, sanak. Ada 20.000, sanak. Mantap, eh. Nah. Nah. Jalan tu. Iyo, sanak, batu-batu sanak. tu, kamera muko. Tu ado danau sanak. Ayo, jalan, sanak. Jalannyo sanak, jalan satapak. Oh, iyo jalannyo sanak. Kamari hati-hati se sanak. Jalannyo buruak. Kalau nak tahu jalan, minta tunjuak. Tapaso turun, jalannyo buruak. Tak bisa doh. Buruak jalan sanak ah. Yo pan setek lu sanak. Nak amuah motor dah sanak. Weh, weh, weh. Jatuah lah ya. Semangat. Hah? Undeh. Perjuangan sanak. Singkok jalan nak. Tak tahu. Tu. Perjuangan di mana jalan? Salah jalan sanak. Kami ka ateh tu tadi ah. Kiro siko jalannyo di bawah ko. Tungguan kami sanak, kami santa lai tibo. Sip. Kusah-kusah rambut. Ini, ah, ini sanak. Jalan tapi-tapi sawah sanak. Eh, kama lah? Siko nak. Cubo-cubo jalan sanak. Ni tingga tu tadi kah? Dalam deko berhenti ka baik. Katai-katai lauknyo. Kama yo ajak aku. Hati-hati yo. Hati-hati sanak, jalannyo keteknyo. Ndak sampai leba sameter dah. Oh no. Mantap sanak. Awas sanak. Orang kota je lah. Orang kampung lah. Leno tangan awak, sanak. Ganti posisi. Ganti posisi. Nak ka ma lu ko? Mana ko? Ma lu ko? Ko situ. Situ lah. Tu situ kan. Oh iyo, situ, situ. Situ. Taksi yo sanak. Oh, cubo-cubo lah. Pernah hari tu. Entah yang tajadi, caliak se lah sanak. Lalu sawah, sanak. Ya. Kayak perempuan Japang saya tadi. Iyo. Kayak batu deh. Itulah. Salah kostum mak sanak ah. Salah style. Mana situ? Sawah sanak. Sawah, sawah. Mana? Kau, oh, situ, situ, situ. Aduh, aduh, sorry, sorry, sorry. Wah, ya. Siko nak, siko nak. Nah, itu. Makanya mak tu. Tanyo di sana. Mak, tanyo ciek, Mak. Jalan ka aia tajun di ma, Mak? Oh, yang itu, Mak. Jambatan. Jambatan tu. Kasih, Mak. Alah, salah jalan kami, ya. Duo kali lah jalan. Mak. Bisa, Mak? Adeh. Kasih, Mak. Eh, di NTMA sanak. Wah. Lalu situ se awak tadi, ah. Mak. Iko, Mak. Ah. Eh, makasih banyak, Mak. Eh, elok bana, Mak. Amak is the best. Amak is the best lah pokoknya. Banyak, eh, nampak mak ni. Aku, ah. Amak is the best lah pokoknya. Aduh. Kok nak nampak tu, Bang? Oh, ini tu. Ah, iya. Dia kena perjuangan menuju. Oh, berarti yang jalan tadi yang wak berhenti tadi tu sama, Bang? Mah? Itu tu ah. Tapi yo curang bana penurunannyo. Iyo. Oh. Sanak ah. Lalu ah namonyo ko. Bendungan ko sanak ah. Nampak. Nampak sanak? Jauah lah sanak. Sanak. Sanak yang deh. Nampak sanak. Oh, tu ah. Nampak sanak kan? Babahayo jalan sanak, babahayo sanak. Oh, langkah awak. Hati-hati sanak. Tinggi sanak ah. Tinggi sanak ah. Ya kan? Tinggi. Ya. Sanak awak takuik tinggi, sanak. Samo. Iya, sanak. Samo bana. Kok dek batahan-tahan se mah, dek konten malu, Pak. Rancak bawah, sanak. Ah, ko lah diok sanak ah. Salah jalan, guys. Ko jalan di sanak ah.